his time, in his time, he makes all things beautiful. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Takulandirani abale mwa Ambuye pa programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye pa tsikuli loweruka pa 6 Novemba. Mawu athu oyamba lero ndi ochokera mu kalata wa Paulo oyera kwa Roma mutu 16 ndi 3 kufikira 9, kenaka 16, kenaka 22 kufikira 27, ndipo uthenga wa lero ndi ochokera mwa Luka 16 ndi 9 kufikira 15. Mazyo ya kwamba mazyo ya mkarata wa Paulo mutuwa kwa Varoma. Varoma 16 mzere wa 3 mpaka 9. Mzereso wa 16 kweniso kuyambiraso mzere wa 22 kulegezera mzere wa 27. Tauziani Pulisila na Akwila vateveti vanyane mwa Kristu Yesu. Ivo vakanozyeka kutaya umoyo wao kuti vathasye ine. Nkuvawonga chomene kuti ndinepera chara kweni na mipingo yose iyo yili mwa mitundu. Tauziani na mpingo wa Chiuta uwo ukuungana mu nyumba yawo. Tauziani mbwezi wane wakutemweka Epeneto, uyo wakawa Mukristu wakudanga muchigawa cha Asiya. Tauziani Maria, uyo wamteveterani imwe chomene. Tauziani Andronike na Yunia Vayuda vanyane, awo wakawa mugadi pamoza nane. Vantu awa mbarumbiri ruwemi mukati mwa kutumika, ndipo vakamba ndiwo kuwa Vakristu pambere ine. Tauziani Ampiliato wakutemweka wane mwafumu. Tauziani Urubano muteveti munyitu mwa Kristu, na Staki wakutemweka wane. Tauziani na chasa cha wene na wene mwa Kristu, mpingo wose wa Kristu ikumtauziani. Ine Teretiyo mulembi wa kalata uyu nkumtauziani mwafumu. Wakumtauziani Gayo, uyo wakundisunga ine pamoza na mpingo wose munyumba yake. Uchizi wa fumu yitu Yesu Kristu uwenge na imwe mose. Erasto msungi wa ndalama wa musumba pamoza na munyitu Kwalato wa kumtauziani. Sono kwa iyo mwene uyo wangamukozyani kwa kuyana na utenga uwemi na upalazi wa Yesu Kristu, kwa kuyana na uvumbuzi wa chamthondwe icho chikasungika muchindindi kwa nyengo zitali. Kweni sono chili kuvumbukwa, ndipo kwizira mu malembo
zinchimi chili kumanyikwa kumafuko wose kwa kuyana na langulo la chiuta wamuyirayira mwakuti wose bagomeze na kupulikira kwa chiuta yekha na yekha wavinjeru kuwenge ushindami mwa Yesu Kristu kwa muyirayira swe mazyo ga chiuta tionge chiuta. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka woyera. Yesu popitiriza mawu adati, ndipo ine ndikukuwuzani kuti muzipezera abwenzi ndi chuma chonyengachi. Apo chumacho chikazakutherani, Mulungu azakulandirani ku nyumba zamuyaya. Okhulupiririka pa zinthu zazing'ono ngokhulupikiranso pa zazikulu, ndipo wonyenga pa zazing'ono amanyenganso pa zazikulu. Tsono ngati mwakhala osakhulupiririka pa chuma chonyengachi, ndani nanga azakusungizeni chuma chenicheni? Ndipo ngati mwakhala osakhulupiririka ndi za wina, ndani azakupaseni zimene zili zanuzanu? Palibe wantchito amene angathe kutumikira mabwana awiri, pakuti kapena azadana ndi mmodzi nkukonda winayo, kapena azazipereka kwa mmodzi nkunyoza winayo. Simungathe kutumikira onse awiri, Mulungu ndi chuma. Afarisi atamva zonsezi adamseka Yesu, chifukwa iwo anali okonda ndalama. Ndipo iye adawawuza kuti, inu mumazionesa olungama pamaso pa anthu, koma Mulungu amayiziwa mitima yanu. Pajatu zimene anthu amaziyesa za mtengo wapatali, m'maso mwa Mulungu zimaoneka zonyasa. Uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, tiyeni tisinkhesinkhe pa moyo wathu ndi mchitidwe wathu komanso maganizo athu pa zinthu zapansi pano. Makamaka chuma ndi katundu osiyanasiyana mene tili nawo. Ambuye Yesu akutithandiza kuti tigwiritse ntchito zinthu za mdziko lino lapansi ndi masomphenya ake ndipo posatira kufuna kwake. Ndi chodziwika kuti Ambuye Yesu ali ndi mtima oganizira ndipo othandiza anthu osaukitsitsa, ndipo akufuna kuti wina aliyense amene ali ndi mwayi komanso ali nazo zinthu zosiyanasiyana akhalenso ndi mtima oganizira anthu osaukitsitsa. We have so many opportunities in this life, and we are urged to use the worldly wealth to the gain of others, particularly those who are very poor among us. Tigwiritse ntchito zimene tili nazo poganizira anzathu,
makamaka amene ndi osaukitsitsa. Ena mwa ife mu mpingo wathu tili ndi mwayi opeza zinthu zosiyanasiyana, chuma chosiyanasiyana. Tiganizire osauka madera athu ndipo tigwiritse ntchito chumacho ndi katunduyo, inde pa ife tokha komanso pothandiza anzathu. Ena mwa ife tili ndi mwayi wa ntchito mboma, makampani, madera osiyanasiyana, tili ndi mwayi wa mabizinesi. Enafe mundale momwe tikupeza mwayi osiyanasiyana kudzera mu maphunziro amene tikumva. Tigwiritse ntchito mwayi onsewo, katundu ndi ndalamazo, inde popititsa moyo wathu patsogolo komanso pothandiza anzathu. Tisakhale anthu achinyengo, tisakhale anthu ofunitsitsa kuziunjikira kuti zonse zikhale zathu, koma tikhale anthu oganizira anzathu. Tigwiritse ntchito zinthu zimene tili nazo, chuma chimene tili nacho, pothandizanso anzathu. Let us therefore constantly think about our relationship with money, our attitude towards money and wealth. How much time, how much of my energy, how much of me is used in order to get more money, in order to become more wealthier? And is the money that I have my master, the master of my life? Kapena ineyo ndikutenga ndalama, kapena katundu amene ndili nayo kuti ndi zinthu zoti ndikhoza kuzigwiritsa ntchito koma osati kuti zindilamule ineyo. Tiyeni tisinkhesinkhe ndipo tikhale omasukira Mulungu, tikhale onena choona pamaso pa Mulungu, chifukwa iyeyo akuziwa zina zilizonse zimene zili mwa ifeyo. Tikhale anthu ofunitsitsa nthawi zonse kugwiritsa ntchito ndalama, katundu amene tili nayo, potukula moyo wathu komanso pothandizana ndi anzathu. Chonde kwa tonsefe amene tili ndi mwayi woziunjikira zinthu, kaya tili mboma, kaya tili mu mabizinesi osiyanasiyana, kaya ndi mpingo wathu momwemo, tiyeni tisakhale ndi mtima wofunitsitsa kuti zonse zikhale zanga, koma zimene tikupezazo tizipeze mwachilungamo, munjira zachilungamo, komanso tikumbukire ena amene alibe mwayi wangati ifeyo, ndipo tithandizane kuti tonsefe tipepusane mavuto azachuma ndi kusauka. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. My life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love